Mon jardin, compris. Vous cherchez quelque chose de particulier? Je veux dire, en définitive, si vous êtes dans mon jardin, c'est que peut-être vous y cherchez quelque chose de particulier ou de définitif. Non, C'est déjà ça d'éclairci? oui. Mais je crois, en définitive, monsieur, que vous êtes bel et bien une meneuse de revue. C'est le flair d'un chien de chasse pour ce genre de choses. Je n'ai jamais rien mené. Vous faites de la modeste. Non plus. Alors que faites-vous dans mon jardin? Avec cette fièvre dans l'œil et des chaussures comme celle-là, si vous n'êtes pas une meneuse de revue. Je suis tombée. Vous êtes fait mal? J'ai cassé un talon. Vous êtes tombé? Oh, vous avez des bandelettes sur le visage. Étrange question. Un accident? J'étais en pleine opération. Vous êtes malade? Je suis médecin, Ah. strictement empiriste, avec une légère tendance à l'automutilation. Mon père était un sportif de haut niveau. Or moi, je cours le 100 mètres en 3 minutes avec vent favorable. À l'évidence, ma vie est ailleurs. C'est impressionnant. Je ne suis pas fait pour la course à pied. Je veux dire, l'automutilation, l'empirisme, c'est impressionnant. Et je ne suis pas fait pour cela non plus. Mais mes secrets n'ont plus de valeur. Maintenant, partez. Mais nous faisions connaissance. Vous allez devenir mon ami. Mon seul ami mène des revues dans un cabaret du Connecticut. Vous n'êtes qu'un étranger dans mon jardin. J'aurais préféré ne pas y être tombée dans votre jardin. Oh, c'est dommage. On n'aurait pas fait connaissance. Vous savez, d'habitude, j'assure pas. L'an dernier, j'ai été premier à un concours d'ascension de nuages. Vous pensez si j'assure pas? Mais je sais pas ce qui s'est passé. Une sorte d'éblouissement. Comme une chute de tension. Un manque de calcium. Hein? Il faut ouvrir. Ouvrir quoi? Vous, de long en large. Je vous promets un diagnostic sans faille. Mais je suis pas malade. Je suis tombé. On m'avait raconté des histoires de ce genre. Des amis de mes amis qui avaient connu le grand saut. Et si un jour ça me rêverait qu'à moi... Vous êtes dingue. Mais non, je suis juste tombé. C'est ça. Et depuis, vous êtes dingue. Je suis seulement désemparé. Une mauvaise passe, c'est triste. Ça passera. Je ne sais pas comment remonter. Vous remontez où? Ben là-haut. Vous êtes dingue? Je suis Lyre, l'ange Lyre. Mais vous pouvez m'appeler Lyre tout court si vous voulez bien. Enchanté, Bimone, docteur Bimone. Mais maintenant, il faut que vous partiez, monsieur. Monsieur comment déjà? L'ange Lyre, l'ange L apostrophe et ange comme un ange. Je viens d'en haut, tout en haut. Et Saint François d'Assise, au petit-déj, vous mangez des moineaux? Saint François? Mais il peut tenir des semaines sans rien avaler. Qu'est-ce qui se passe? La nuit est tombée subitement. Décidément, les chutes sont en vogue. Bonjour, Lyre. Triste cire. Mon cœur est noir de joie. Un long cortège d'années goûte au crépuscule de notre dernier rendez-vous. Tu n'as pas changé. J'ai cassé un talon. C'est mon jardin. C'est un beau jardin. Un très beau jardin. Félicitations. Bonjour, monsieur. Bonjour, docteur. Comment savez-vous que je suis médecin? Les bandelettes, voyons. Évidemment. J'étais en pleine expérience, justement. Sire, vous êtes perdu vous aussi? Je suis venue à ta rencontre, Lyre. Je préparais ma valise lorsque j'ai entendu ta chute. Je me suis pressée de venir soigner les indolents terriens de ton angoisse. D'habitude, j'assure mon pas. Mais à coup pas. C'est vrai qu'il est beau, mon jardin. Très beau. Quoi mais à culpa? J'avais besoin de toi. De moi? De toi. Mais c'est trop d'honneur, à ma place, j'aurais refusé. Décidément, tu n'as pas changé. Toujours cette fièvre dans l'œil. Ah! Ça vous a frappé, vous aussi? Vous non plus, vous n'avez pas changé. Ah si, justement, j'ai beaucoup changé. Je ne suis plus le même, Lyre. Le temps passe. Me voici devant toi avec ma balise de repentir. J'ai pris un gant de toilette, du papier pour écrire aux amis et en plein des étoiles. Mettons-nous en route. Mais je comprends pas. Il faut ouvrir tous les cerveaux et y entrer avec des lunettes de soleil. Pour une compréhension globale. Je viens avec toi. Où ça? Là-haut, Mais- je t'accompagne. Mais... Je suis tellement fatiguée. Je ne veux plus visiter la nuit sur Terre à la recherche d'un monde.
J'ai mon gant de toilette et quelques souvenirs dégueulasses. On ne se refait pas. La mémoire est dure à découdre. Mais je veux guérir de ma jeunesse. J'ai mon gant de toilette pour tout nettoyer. Regarde. Il est joli votre gant de toilette, vous l'aimez? J'aime sa couleur, rouge météorite. Très difficile à obtenir, déjà essayé, très difficile. C'est décidé, j'aime ce rouge. Merci, docteur. Lucifer, donnez-lui. Quoi? Votre gant, donnez-lui. Pourquoi? Je ne peux pas. Pourquoi? C'est mon gant de toilette, ça ne se donne pas un gant de toilette. J'aime ce rouge. Moi aussi, j'aime ce rouge. Je l'aime plus que vous. Donnez-lui votre gant. Ça n'a pas de sens, c'est tout ce que j'ai. Les étoiles exigent une infinie bonté. La vôtre ne dépasse pas le bout de vos cornes. Comment ça? Vous promettez des fadaises. J'aime ce rouge. Lyre, si je lui donne mon gant, est-ce que tu m'ouvriras le ciel? Faut voir. Tenez, docteur. Que voulez-vous que j'en fasse? Oui, je vous le donne. Je ne peux pas. Pourquoi? Je n'accepte jamais rien d'un inconnu. Lyre, il ne veut pas de mon gant. Tant pis, Je peux venir quand même? je connais pas le chemin du retour. C'est mon plan des étoiles. Eh bien, partez seul. Sans toi, on ne me laissera jamais rentrer. Sans vous, je ne serais jamais tombée. Pardon. Alors comme ça, vous êtes représentant en gant de toilette. Dur métier. Toujours sur la route, pas de vie de famille. Permettez-moi, Bimol. Docteur Bimol. Lucifer. Enchanté. J'aime ce rouge. Je m'en vais. Je viens avec toi. Triste cire, on n'ouvre pas le ciel aux démons. Je ne suis plus un démon. Je ne suis qu'un rebut sans nom. J'ai été renvoyé lire. Comment ça? Congédié, humilié. Le concile des diables m'a banni. Je suis à la rue. Je n'étais plus bon à rien. Plus capable de la moindre petite mauvaise action. Depuis quelque temps, je collectionnais les âmes en solde. Je ne riais plus du malheur que je causais. Je traînais la patte dès qu'il fallait partir habiter la nuit des hommes. C'est triste. Le temps est un démon plus grand que moi. Il pisse plus loin. Qui sait où est la vérité? Lire. Si tu m'abandonnes ici, je serai condamnée à errer entre le jour et la nuit. C'est déchirant. Mais est-ce que ça se vend bien au moins ces gants de toilette? Peut-être jurez-vous des mensonges pour venir troubler les étoiles. Lire. Laisse-moi t'embrasser pour te prouver ma bonne foi. Hein? Bien que je t'embrasse. Je veux t'embrasser et te couvrir de mes étiettes comme des jupons de Suisse. Voir comme je suis bon et dépendant d'une vie toute inédite. Et oh! C'est mon jardin. C'est ton beau jardin, félicitations. Mais qui êtes-vous à la fin? Lucifer, pour vous servir. Que puis-je faire pour vous combler, docteur? J'aime ce mot. Tenez. Non. J'aime ce rouge. La couleur en particulier. Rouge météorite. Très difficile à obtenir. Déjà essayé. Très difficile. D'où les bandelettes, vous comprenez. Insatisfaction partielle du sujet. Donc je suis perturbée. Un peu. Oui. Rouge météorite. C'est ma couleur favorite. T'as compris toi? Je crois qu'il aime la couleur de votre gant de toilette. Je veux ce rouge sur ma peau. J'ai déjà été bleu, une sorte de bleu cendre qui va avec tout. Mais un relâchement des tissus a entraîné un virage au gris, puis au blanc, en définitive. D'où les bandelettes. Oui, rouge c'est bien, servez-moi. Dis, je comprends pas ce qu'il me demande. Tu veux que je lui sers du rouge? Le docteur est malade. Ça j'avais compris. C'est à cause de l'empirisme, de sa vie qui est ailleurs, de la course à pied, tout ça. Je ne dis pas que je vous le dis. C'est fini les médecins catimini? Passons dans mon laboratoire pour procéder à l'opération. Monsieur entre vos mains, cher monsieur, comment déjà? Lucifer. Vous êtes de la famille du démon, le démon lui-même. Vraiment? Disons que j'ai quelques belles années d'infamie derrière moi. Vraiment? De belles années, oui. Mais le patient ne vise pas loin. J'ai ma petite valise de repentir. Vraiment? Oh! Vous êtes de mèche? Vraiment? Eh, dites, c'est vraiment le diable ce type-là? Le diable en personne. Fantastique, je suis sauvé! Tenez! Prenez-la. Vous l'avez prise? Je ne sais pas. Ça fait un j'ai tout mon sang. Puis-je lécher votre tête? Vous l'avez prise? Je l'ai tenue un long moment. Et est-ce que ça suffit? Sans doute. Fantastique, je suis sauvé! Lucifer a pris mon âme. Votre âme? Vous l'avez capturée? Lucifer! Mais je n'ai rien fait, je n'ai pris l'âme de personne. Plus les poches si tu ne crois pas. C'est le docteur qui seule à tout voir. Je suis témoin, je l'ai forcé. Tu vois?
Vous l'avez prise? Rien pris du tout. Je vous la cède. En échange de ce rouge. Le rouge dans mon gant toilette? Changez ma couleur. Sous les bandelettes, la couleur triste, effacez-la. Rouge météorite sur ma peau et mon âme est à vous. Vous voulez devenir rouge? En définitive. Je dois chercher mon chemin. Il faut que je rentre chez moi. Il y a là-haut une petite goutte de mon sang qui m'appelle. Une goutte si légère qu'on dirait de la rosée malade. Ici, je n'ai rien. Je suis là, moi. Alors, ce rouge, ça vient? Vous ne voyez donc pas qu'il est triste? Vous ne pensez qu'à vous. Pas du tout. Si j'attends ce rouge sur ma peau, c'est pour qu'il n'y ait plus de tristesse. Sur ma peau, déjà, c'est un début. Rouge gant de toilette. C'est la couleur des météorites en définitive. Oui, ce rouge. Quand on est timide et qu'on aime. Quand un enfant rit. C'est avec ce rouge. Un rouge qui va vite. Très rare. Si le début en particulier c'était moi, la tristesse finirait par tout quitter. J'ai une pensée universelle. Bon, Lucifer, prenez-lui son âme, on n'en parle plus. Comment? Bah, prenez-lui son âme. Je ne veux pas tout gâcher. Docteur, est-ce que cela vous ferait plaisir que le diable, ici présent, s'empare de votre âme? Surnaturellement. Sire, c'est à vous. Oh non, je ne veux pas d'une mort plus dégueulasse encore. J'aimerais courir sur un nuage en février sans avoir froid. Ça, c'est un souvenir qui m'irait comme un gant. Regarde, lire. J'en ai la chair des poulets. Prenez son âme, on la porte aux étoiles. Aux étoiles. Il faut partir. L'âme de Simone sera le gage de votre bonne foi retrouvée. Lire. Oh, Lire, viens que je t'embrasse. Je suis seule au monde. Mais non. Nous sommes là. Oui. Vous êtes mes amis? Oui. Pas vrai. On fait la vie avec le Connecticut, vous n'avez pas l'accent du Connecticut. Je vais m'occuper de vous. J'aime tellement ce rouge. C'est vrai qu'il est beau. Et ce rouge sera bientôt votre rouge. Signez ici. Bimone. Vous savez ce que vous faites? Bien sûr que non. Je suis suspendue sur le néant, empiriquement. Je vais prendre votre âme. Il vous restera peu de temps. Le temps de la livraison et vous serez mort. Mais j'aurai le rouge météorite des naïfs pour éclairer les heures qui viennent. C'est une chance unique. Lire. Il se fiche de mourir. Vous savez, le Connecticut, je ne connais pas. Je veux dire, l'ami du Connecticut, je ne le connais pas. C'est-à-dire, c'est une invention, il n'existe pas en définitive. Parfait. Cadeau de bienvenue. Maintenant, Votre âme est à moi. je peux enlever les bandelettes? Oui. J'ai peur tout d'un coup. Peur très doucement. Vous m'entendez crier? Je crois pas, non. Moi, je vous entends. J'entends ce cri rouge de météorite. Le cri d'un nouveau-né qui hurle en sourdine pour ne pas réveiller sa mère. Qu'est-ce que tu racontes? Chut! Je veux voir le fur et à mesure venir à moi. Un miroir! C'est ça! Je veux me déshabiller en face! Dis, tu entends vraiment quelque chose? Puis maintenant, Mais à l'instant, qui m'a crié. je n'ai rien entendu. Où est son âme? Dans ma valise, à l'intérieur d'un petit écran transparent, entre quelques souvenirs pas très propres. Donc dans les étoiles? Au milieu des souvenirs. Partons. Hors de moi! Hors de moi! Je suis tant et si mal que je ne me reconnais plus. Je suis détraquée, parfaitement détraquée! C'est pas style. Regardez! Il est dur
rouge, n'est-ce pas? Posez ce couteau. Oui, posez ce couteau. C'est ridicule, nous ne sommes pas mortels. Regardez-moi. Eh bien, vous êtes rouge. Oui, je suis rouge. Rouge sang, pas rouge météorite, non. Rouge sang comme les hommes quand on les ouvre. Très facile à obtenir, tout est rouge comme les hommes partout. Rouge météorite, c'est un autre rouge, pas celui-là. Ah bon? Regardez-moi. Eh bien, vous êtes rouge. Oui, je suis rouge, rouge sang, pas rouge météorite, non. Rouge sang comme les hommes quand on les ouvre. Tout est rouge sang comme les hommes partout. Les météorites, c'est un autre rouge, pas celui-là. Ah bon? Par mon âme, vous m'avez trompé, rendez-la-moi mon âme. Vous me l'avez donné. Mais j'attendais en retour un rouge très particulier, le rouge qui vient aux ingénus. En définitive, j'ai un rouge, le rouge des hommes offerts. Je ne veux pas mourir avec ce visage, je n'ai pas choisi. Mais ça vous va très bien cette couleur. N'est-ce pas, Mire? Je vous préfère sans pansement. Je ne veux pas mourir ce soir, pas avec ce visage, je ne peux pas mourir. Trop tard. Vous me l'avez donné. Posez ce couteau. Bimol. Lâchez ça. Je vais m'ouvrir et faire gicler le rouge sang des hommes comme moi. Nous ne sommes pas mortels. Vous êtes dingue. J'étais à deux doigts de pleurer. Je ne veux pas mourir. Lâchez ça, rendez-moi mon âme. Et vous ne mourrez pas. Ravi, rentre. Je vais m'ouvrir et faire gicler le rouge sang des hommes comme moi. Bimol. Lâchez ça. Ah non! Si je meurs par ma main, mon âme finira dans l'oubli. Elle flottera entre le ciel et la terre. Personne ne pourra plus la rattraper, mon âme papillon. Je finirai comme le sang versé, rouge et facilement. Vous finirez mal, déraciné par le vent d'ici, froid et définitif, j'ai dit. Vous êtes dingue. Tout finira sur le vent. Bimol. Pour le salut de votre âme, n'ouvrez rien. Je veux pas mourir. Un jour, j'aurai des enfants rouges avec des yeux. Si je trouve un remède au Connecticut et de tout ce qui est inventé que je connais pas. Des enfants rouges avec des yeux. Oui, je suis petit, seul et détraqué. J'ai jamais eu de météorite sur le visage. Je suis resté petit et seul dans ce jardin. Ou bien j'ai jamais été petit. Je sais pas quoi. Mais mourir ce soir, le visage plein de sang, je peux pas. J'ai vu des fleuves entrer dans l'océan. N'importe quand. C'est beau un fleuve qui se jette à l'eau sans réfléchir. Pourtant, vous avez moins la chair des poulets que maintenant. Bimol, j'ai mis ton âme dans une petite boîte dans ma valise. Elle n'est pas perdue. Je peux la voir une dernière fois? La voir? Une dernière fois? Et après, on s'en va. Vite fait alors. Je peux l'avoir une dernière fois? La voir? Une dernière fois? Et après, on s'en va. Vite fait alors. Juste un petit coup d'œil, très doucement pour la casser. Rapprochez-vous, Voilà. je vois rien. Aussi. Ben non. N'approchez pas. D'ici, je ne vois rien. Stop! Là c'est bien. Combien de souvenirs dégueulasses vous avez dans cette petite boîte? Quoi? Je sais pas. Dites-le! J'ai dit je sais pas. Combien? Quelques-uns j'ai dit. Combien? Je ne sais pas. Bien sûr que si, vous savez. J'en étais sûre. Vous êtes de mèche. Combien? J'ai ma petite valise pleine de repentir. Je suis fatiguée. Fatigué d'avoir pris tant d'âmes d'enfants rouges avec des yeux. Taisez-vous! Je veux courir sur un nuage en février et ne pas avoir froid. Qu'est-ce qui fait froid quand le diable danse avec la mort? Vite, on se secoue. On croit qu'il danse encore. On finit par dire ouf. Ce n'était qu'un mauvais rêve. Dans la salle d'eau, on va se rafraîchir. On se surprend dans la glace.
Et c'est le diable qu'on y voit. Et le diable, c'est moi, dans le miroir de ma tête. Je ne rêvais pas. Un jour, j'ai eu un souvenir très propre. Je me suis assise sur un muret. Et j'ai regardé un train passer. C'est tout. C'est mon seul souvenir. Ça y est. J'ai la chair des poulets. Bimon, rendez-moi ça! Mon âme, ma petite femme personnelle, je l'ai, et plus jamais personne ne me la prendra. C'est mon jardin, c'est mon âme. Vive la révolution! Lyre, c'est quelque chose! Il a volé mon cadeau! On va l'attraper et l'attacher à un arbre. Je me supprime. Je vais me supprimer. Je vous rappelle que je suis actuellement parfaitement détraqué. Vous risquez à tout instant de voir mon âme s'évaporer dans le néant. J'ai une tendance naturelle à l'automutilation. Je m'égorge pour un rien. Dès que j'ai une minute à tuer, hop, je me mutile. Personne ne bouge. Personne. Il a raison. C'est vrai qu'il est dingue. Qu'est-ce qu'on fait? On attend. Alors? Quoi? Qu'est-ce qu'on fait? On attend. Mais on attend quoi? Je sais pas. Tu as dit on attend, alors j'attends. Avec vous. Ce type est dingue. De vous à moi. Comment fait-on? Je veux dire, pour mettre une âme au dehors alors qu'elle est au dedans. Comment fait-on? C'est impossible. Pas possible, j'entends possible. Allez-y. Non, ne faites pas ça. Votre âme va s'envoler et finir accrochée à une branche comme un esprit d'oiseau. Bimon, vous n'avez jamais rêvé des étoiles? Mais comment faire pour qu'elle sorte sans qu'on ouvre la boîte? Je vous l'ai dit, c'est impossible. Il y a des enfants qui, d'innocence, rougissent à chaque coin de rue. Il y a une astuce? J'aime les astuces. Bimon, rendez l'âme. Il y a cette mémoire de tout ce qui est absent ici et que l'on a aimé. Et si je dépliais mon crâne? Je pourrais peut-être mettre la boîte à côté de mon cerveau. C'est ça l'astuce? Non. Je l'ai trouvé. Ça me plaît terriblement d'avoir deviné l'astuce. J'aime jouer avec vous. Il y a ces souvenirs que l'on souffre de ne plus pouvoir les toucher. Faut avaler la boîte? Non. Je la poudre sur le fond. Non. Dans le dos. Non plus. Et il faut que je rentre. Il faut coudre la boîte sur pied. Sur le pied? Mais pourquoi sur le pied? Je ne sais pas, je cherche. Il faut que je rentre. Je n'ai pas fini de chercher. Ah, vous aussi vous cherchez quelque chose. C'est dur, hein. Je sais qu'elle est quelque part, là-haut. Quelque part. Qui ça? La petite goutte de mon sang qui m'appelle. On n'a pas idée de comment c'est grand là-haut. Tellement grand. Vous naviguez beaucoup pour rejoindre ce qu'on a aimé. Naviguez beaucoup, oui, même après. C'est quoi cette goutte? Je vais essayer de la trouver. J'ai une vie d'homme ouvert dans les souvenirs. J'ai aimé quelqu'un ou quelque chose. Je l'ai aimé ou bien je l'ai manqué. Ma vie était là, maintenant elle est loin. Elle est la seule chose dont je me souviens de cette vie. Une petite goutte de sang rouge. Mon secret non élucidé, je la retrouverai. C'est drôle. Je n'ai plus envie de jouer. Bimon, venez avec nous. Non. Moi, je n'ai rien à chercher là-haut. Pas de goutte, pas de souvenirs. Rien. Tout ce que j'ai est ici. Ici? Mon jardin, mon âme, tout. Elle ne vous sert plus à rien, votre âme. Il n'y a pas d'astuce. Je ne peux pas mourir ce soir. On ne meurt pas quand on est seul, petit et perturbé. On ne meurt pas sans avoir connu d'autres choses que des choses petites et incolores. Mais si, on meurt. Je voudrais, par exemple, rencontrer cet ami du Connecticut que je n'ai jamais eu et qu'il m'embrasse sans surprise comme si c'était une retrouvaille cette rencontre. Même en partant maintenant, on n'y sera pas avant la nuit dans le Connecticut. Il y a tant d'expériences en définitive qui s'évaporent dans ma vie. J'aimerais pouvoir les saisir et les faire apparaître. Vous êtes un médecin remarquable. Vous avez fait beaucoup pour la science, n'est-ce pas? Si, beaucoup. Je n'ai rien fait pour Bimon. Vous vous êtes sacrifié. Sacrifié, oui. J'ai une pensée universelle. Bon, qu'est-ce qui vous ferait plaisir avant de rendre l'âme? Une dernière cigarette? Un verre de vin? Une fille? Une dernière expérience capitale pour quitter ce monde sans peine. Je pense à quelque chose. C'est insolite cette pensée à cet instant, mais je
crois que je n'ai jamais dansé. Oui, j'aimerais férocement danser. Vous n'avez jamais dansé? Jamais. Jamais, puisque je vous le dis. Waouh! Est-ce que vous voudriez danser avec moi? Ah, moi? Mais pourquoi moi? J'aime cette fièvre dans votre œil. Vous avez fait le bon choix. C'est un excellent danseur. Je le pressentais. Et la musique? La musique, elle vient en dansant, docteur. En dansant.